Mwahezagiwe n'Imana, na cyane cyane abantu baba bagiye gushinga ingo zabo. Urugo murabizi ko ni institution divine kandi twemera cyane. Ni wa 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 iri muri bimwe biryosha nyene ahantu kugira hamere neza. No musi rero kuri Wise Woman twifuje ko twobereka ibintu vyiza, ibintu bigezweho, ingene décor ikorwa, ingene ahantu abageni canke abantu bagira imanza zitandukanye, ahantu baba bicaye, ingene haba hatesa, eske hakenerwa ibiki, bikorwa gute, bitangura gute. Asa sinona na hano h'umugeni. Haciye kwe. Cyenda byibuka. Fatira akana. Nimuze tujye kugira décor. Hello bakunzi bacu, muraho, murakomeye, muguwe neza. No musi twaje muri décor, murabona ko ibintu ari amavuta, murabibona, murabibona, murabibona. No musi rero kuri Wise Woman twifuje ko twobereka ibintu vyiza, ibintu bigezweho, ingene décor ikorwa, ingene ahantu abageni canke abantu bagira imanza zitandukanye, ahantu baba bicaye, ingene haba hatesa, eske hakenerwa ibiki, bikorwa gute, bitangura gute, babiheza gute. Benshi turabazi barabaza mu manza basanga hatagase hasa neza, muga ntibaba bazi ingene vyatanguye kugira ahantu hatagate. Rero kugira ahantu hatagate uragira décor, murabibona aha mu kanya haza kuba hatese. Ubu rero biracari mu ntango, décor ntirahera. Urabona ngaho hose, murabona ko turacari mu nyine, turacariko turitegura kugira mu kanya après-midi haraza kubera ngaho urubanza rwa mariage. Karibu rero tubereke. Ibi ni ibikoresho bikora muri décor. Murabona nkaha, bon, muca mubibona, turabibona amashurwe meza meza, udutara ngo turiko turaka ni mye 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 mye. Cyo gituma mariage vraiment dutegereza kuza zirubahwa. Kugira mariage ibe hakorwa ibintu byinshi, ingufu nyinshi, uburyo bwinshi n'urukundo rwinshi, kubera abantu bariyorganiza bakaza mu bukwe, bakaza gushigikira umugeni. Cyo gituma rero natwe kuri Wise Human TV turaha ikibanza gikomeye cyane ibintu mwe nibi, ibintu byahezagiwe n'Imana, na cyane cyane abantu baba bagiye gushinga ingo zabo. Urugo murabizi ko ni institution divine kandi twemera cyane. Umva rero, ngibi décor, ngiyi tuno dutara muratubona. Oh, ni point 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 point. Murabona ko ari ibintu by'amavuta, amashurwe twamaze gushiraho. Mu kanya rero ngaha hasi turahagira. Murabona ngaha iyi projecteur, murabona ko itameze nk'izindi, ni wa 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 iri muri bimwe biryosha nyene ahantu kugira hamere neza, amafoto bariko barafata amafoto bimere neza. Umva, n'amatara nyene yaka nyene azima, amatara yaka azima. Iri ni rimwe ngaha, murabona ko ryaka ukwaryo. Murabona iri naryo rituma habona cyane. Iri. Bituma habona cane. Sico kimwe n'irindi, ayose n'ama projecteur akora mu bintu vya décor. Murabona n'irindi kandi n'iri rifite umuco wayo utandukanye n'imico ya hariya. En fait, kugira amafoto atoke hase neza, harakoreshwa amatara atandukanye. Yego, ngiri n'irindi, n'iri rifite ama couleur, muga iri ntiriko riradanja. Muraribona ni projecteur, umvana amatara akora nyene mu bintu vya décor. N'iri rifite ama couleur atandukanye. Nivyo rero, ngaha murabona ama tapis amaze gusaswa aha. Hasigaye ko haza intebe. Izi ni tapis za vert, izi nizo zigezweho, bantu b'Imana. Ashi, i tapis ya vert igezweho, i tapis ya vert igezweho, iratesa, iraboneka neza mu mafoto n'abantu bariko barayiraba. Vraiment urabona ko ari ikintu gisa neza, ikintu cyiza cyo kuraba. N'ama tapis ya vert rero agezweho, n'ayera hari abayakoresha. Mu bwiyera urabizi, umuntu ahonyoye ko iki cyafura ubwo nyene. Ivyo rero birashobora gutuma abageni bashika hamaze gucafura. Cyo gituma aga tapis ka vert vraiment karatese. N'amashurwe ngaha, murayabona. Aha harimo amashurwe, amashurwe twa orange, twa vert. Urabona turacanga udu couleur kugira utuntu tugire harmonie. Hanyuma ngaha murabona ko hariho akantu kameze nk'akazu, abageni bicaramo. Ahicara abageni gusa na marraine n'aba dauphin n'aba dauphine bashobora kwicara hirya, muga ngaha iki kibanza kiba ari icy'abageni gusa. Murabona rero ko tudekora, abageni ntibicara ahantu hameze nk'abandi bantu, babadekorera akantu kabo nyene binjiriramo. Ubona bereka amashurwe atatu n'ikindi kintu ngaha nyene, kugira nyene biboneke ko ari ibintu. Aha naho haraza kuja kandi ayandi mashurwe. Urabona n'ayandi mashurwe ari mu rwinjiriro rw'aho abageni baca. Ibintu rero nuko vyifashe, turacyakora, ntituraheza, turacari mu myiteguro, ntituraheza. Ngaha mu mwanya muraza kuhabona hatesa, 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 hatesa. Ndibaza abariko barankurikirana, hari abantu bamaze kugira mariage, mwarungutse umusosi. Antuka kwicara ahantu hasa neza biraryoshe, biraryoshe cyane kwicara ahantu hasa neza, biraryoshe cyane kwicara ahantu hadekoye neza nk'aha. Ibintu biba byiza mu ntango n'Imana erega irahezagira nyine utuntu twiza twiza. Urabona aha biracyaza, biracyaza, biracyaza. Urabona n'uwo muntu, uyu ni umu maître mu bya décoration. Abantu batamuzi ntibaba mu Burundi. Uyu ni umu maître akomeye cyane mu bya décor. Urabona ko ariko arakora ibishoboka byose kugira ahantu haze gutagata. Tubwire, hari ubwoko bwinshi bw'ama décor cyangwa ama décor agezweho muri iyi minsi ni ayahe? Aba ameze gute? Umuntu aje arabereka ifoto ngo shaka iyi décor ya guta, shaka iyi décor ya guta, canke mwebwe muramubwira: "Twege bivanye n'amahera turazi décor tuzokugirira, turazi zigezweho, ibyo tuzokoresha nitwe tubimenya"? Canke n'umuntu aza akabadondagurira: "Aha muzoshirireho iki", canke "Aha muzoshirireho ishurwe risa gutya"? Bigenda gute? Donc iyo dufite amafoto. Ah, mufite amafoto. Uraba ifoto ukunze, bo ni na prix yayo nyene. Urumva bivanye n'ibikoresho niko n'amahera agenda yiyongera. Ah, bivanye n'ibikoresho muza gukoresha uri ngaha. Bukoreshe kandi urumva ushobora gutora ifoto, mugabo iyo foto ugasanga ikoreshwa n'ibikoresho byinshi kandi bizimvye. Ubwo urumva ari amahera ariyongera. N'amahera aca yiyongera. Okay, aho ni sawa. Je nzi ko umuntu aza akiyumvira uti Ushobora no kuzana wowe ifoto y'iwawe Ah, wakuye ahandi. Ukuye ahandi. Washimye. Washimye, uko uti munkorera ibintu nk'ibi. Ah, mukaca mubiraba, mukaca mubikora. Turabiraba, tukarondera ibikoresho byabyo. Hari igihe tuba tutabifite, tukabirondera ahandi, tukabigukorera. Ah, nta ma décor none ahora bananira? Oya, ntayo, ntayo. We muriyemera. Oya, nta décor itunanira. Muriyemera, yaberetse ku ifoto uti nkeneye iyi, Cane mwe rwose. muramukorera umuti. Cyane. None nk'aya mashugwe aya niwe yasabye uti munashiraho utu du couleur? Donc, oya, nk'ubu onye hari igihe tubona iyo foto ntabwo ishimishije cyane, tukiyongeraho ibindi byacu kugira ngo itese. Uti ibintu yatuzaniye, reka natwe Urabona iyi dushiremo foto, dushyizeho akantu. iyi foto, ugasanga hari ibintu nyine Bidafashe. byakoze ya indi yakoze, tuhinduramo ikindi kintu, tuhinduramo ibindi bintu. Aho ni Kuko sawa. nk'amashugwe hari igihe tuba dukoresha nk'iri ngiri. None iryo ni naturel, si naturel? Bo, N'amashugwe naturel. Aravanze. Turabe. Aravanze. Natwereke, natwereke. Je simbona ari naturel n'atari Naturel naturel. ni iyi n'ibi, izi ni artificiel. Aya ma roses ni artificiel. Ico naco, ico si naturel ariko. Ibi ni artificiel. Ah, ivyo. Izi zose ni artificiel. Okay. Ah, murakoze cyane. Mbega witwa nde, maître? Twa Peter. Peter, maître Peter, maître mu by'ama décor. Komera cyane. Merci. Twe turabona ko ari sawa. Sawa, merci. Sawa. So.